पैसादो मिटमांग थमलगा हाइरकलिबा वाहेदो मागा करी मरी लेनबनो हाइना खंदोनबा होनरिंगे नुंसीना तपना मखा तारई कोनुंसीदा एगी मियामना ले आई खंगे ngarangda lakpa nangna manaw ibungoga karamna maongda loinaba ai loina ui nungsi wakhal lana chelabra khanna laisa ta khumi wakhal do amarom da chatpi khidore ai di chumna laisa gi wadu da nungsi na makutto tapna thangale ai khange aran mamit ingi inglaga nakhoi ani bu aina lana ubanate karamna uribano haibado hanglano adubu aina haiga tawriba wasidi nang yamna munna ya तब थई सनाई बेमदो करी हैरकनी खन्ना तुमिन लेप लगले नुंसी सो लाइसब मिकप खरा तुमिन यिंगलम लगा हैरे ngasi hayeng tamba ngamdraba luhong base matam yi than bada nang nei gi ting pang wahai du lai sa gyan ta phatte nungsida ngaglap yingi matau du da nungsi phamlam ni bada machi khazak tang leng laga makha samthara e tapna nokladuna ai gi wahai si bulana lamjing gano nang khanglam bayai खंगलम द्रबसो ऐना हाइगनी यिंगोय नखोयगी मनाव इबुंगो से नहा यामना ओइरि कोनुंग असिगी भार सरुक अहुम थोकपगी अनि मानपुरी अदुबु नहा ओइबगी हौनसा पामजबा कनागा करमना पुंसी लंबी चटमिनगनी हाइबदी माना खंगदे अदुबु मसे यामना लुबा अमसु ओइरि मा मिचम नते मागा पुंसीगी चटमिनगदोरिबा नुपी अदो मागा पुक्चेल तिनबा यामना मरु ओइ आई यामना हाइररोय नंगी हाइबबु अइना हाइबसे खक्ता तौरगा लोइरे मतम मतमगी ओइना मखोयनी चटमिनबा मनाव इबुंगना करी पामली अदुगा खुबनी बेमगी वाखलना करीनो मखोय अनि अमना मगी पाव फौनबदा नंगना मतेंग पांगो याबा यादबा लोइना तोकलगा लाइसना चममनरकलबा मतांग अमखा खंदोकलगा हंगी पाखंग लेसाबी अनिगी अपाम पामदा खंदोकनबदा अइना मतेंग पांगो हाइबिरिसिबो नुंसी तपना नोकलगा पाखंग लेसाबी हाइदुनबो मखोयबु चुमनगी पाखंग लेसाबीरने नंगना nganglidubo उनानिंगबा मतमदा उनाबा हाइनिंगबा वा हाइनबगी खुतोंग चाबा लेते नखोयगी मनाव इबुंगोगी चिन्नुनता लेबा मतमसिदा मथौसिदा टेलीफोन मखोंगदा फमलगा अपाम पामदा हाइनबा संगदोरिब्रा ज्ञान तारकपगुम तौई लाइसदो चिठीदा नत्रगना युमयुमदा थमलिबा लैंडलाइन टेलीफोन असि खक्तने अमना मबो पाव फौनबगी खुतोंग चाबा पीरिबा माना वाखल खल्लगा लेरिंगे नुसी टेबल थमलिबा चा कप यावबदो तपना पाइखलगा हाइरे मरम याम हंगलनो नंगी तौफम थोकपदो तौरगा लोइरे पीरिबा पैसा सिसु लाना लौगनो कका सावबना सुकुइना कोनुंगदा थबक तौरकलसो नखोयगी नसागी ओइबा तसेंग तसेंग युमफम अमदि लेपा ngamdaduna lei haiba aina munna khangi kakaगी सु मतेंग पांगबो ओइना aina नंगोंदा पीबने नंगी अंगम्बा थाकता होनरगा लुहोंगबसे यारिबो मखै मतम गैथालो मखोय अनिगी नुंसी पंथोंग यौनबा सेमिबा मरिसिदा नंगना किसी ओयो वाय सिंगदो अफबरोमदा मक हाइरबसो लाइज इया यानिंगदे नुंसीगी डिसिजन दो अफबा चुम्बा मैराबगीदमा वाजदुना लरकप फिरेप अमन नतना मनुंगदो वारी अमगुम लेबगुम फावले अदुबु मदो मागी मथौ नते खले मसिमकना हाइरे मतिन तपने योरसलगा आई ngamjaroi kanagumo matik chaba miyoy amada sinabiyo wai sikak hairamlaga makokto haifetang nomtharamlaga laisa khongkap amani tunghalle mai leiduna chatkre adok tenba pakhum amada loina samjilambaduda nungsi thakki toramba chado table da amuk hana thamkre aduga laisana chatkhiba maikeida tumin yelaga lehowi इमुंग मनोंगी ओइबा वा फावबा पुसिलकलगा युमदा लेबा लेतबा थिदोक्तुना वांगालकपदो नुंगाइतबा फावे साउनिंगबा नुंगाइतबा अंगकपा अमदि नोकनिंगबा पुनसिलगा गमगम थोरकपनि तरंग अमदा लाकपना मांगदा चुमना लेपसरंबा गार्ड अमदा खंगथेंग हेक थेंजिले लाइसा खंगप्रे खंगलदुना खुदकता मांगलुरबा वाखलदा ताइबंगदा हलकले वाखलदा फावखिबा मतौदुगा चपमानना कनागुंबा अमदा खंगथेंग थेंजिलबगी साफुददा निंगसिंगबगी इपाकता लुपलंबदो खुदकता कंफाल कारकले वाखल खन्ना खन्ना मादि थोंजिल योरमले इंगंगंगना लेरिंगे खोंजलमना हाइरे सोप्र नंगबो आइसु उद्रे खोंजलदुदा लाइसा ता यिंगले रोबोट ओइरंबदुदा मिहुलदो खंग्यांग यांगना चुंगलपगुम तौई थमोइदा लांगलिबदो उदनबा माइथोंगदा तपना नोकलेगा खुम्मी
Dadasu lakpro, kana laino. Paukum da roba noi. Sok pro hairaga nang noi na question hangini na engonda. Laisa tapna noi kumpamama khangde. Thamoy na manak da laining laso wakal di konung yawning mana kror ko khotlabani. Magi matawda robot masado na kanday felay thoklaga. Laisa gi lambi chatpagi pibagum makuting thoklaga hairi. Chumna chalo. Wakal yam khalaga chatkano. Engonda thomjin be phabani. Accident thokpham chadradi atiyada mamu phasaba leitrena khallaga thokchariba thajabu ipkaiba piriyo mai thongdo asoy ngam thokani. Why do you full stop oina amuktang nok fet tawrami aduga chatki momon noklaga tawrami ba matawduda sangsar ka hori nupido kapsilambi irangi tenduna pala male ngayakti mihulda thifam khangdana le kona thangda mathau ningsinglaktuna mathanda chaise khonjel thokna nang ngawe ade sana ngawbigi matam nati ngawrasu heng amu ningsinglaga ngawse nangi na tho yam chingadori bani wakhalang phaichat kana Jagoi su matam khra thadokladi nang soidana ngawrani atubu ngawbe yade sana nang ngawbe yade magi thokpa nganglam laga akoi batuda lindawo thirei ujabada kai swairamdana prapap thorakle mafam dudagi fana sangna khomna taping cheli gate yorabada hangat handa chelambo auto ama pharaga konung tamna lagle yamna mak thuba oikrabana matawni irozaning baga thongra tekpaga matamso Laisagi michang chang laboy konung yorokpado yamna tin matamdani kuihongde auto dagi prapap kum tharaklaga nungsi leifam adomda swar phawba chaning tan hondama makai chelagle mapanda chuhoriba nong makup kharaduna lumangda tariba sai maru kharado ichot chotlalle thongda leiba misingduna laisa lakle khangal laklabada mathau ama tawduna leiramba nungsi changal lau haina yathang pirakle Wahai do taraga laisa ta chansilaktuna nungsi mangda chaplepi laisa bu khongdagi thok phawba tapna yinglaga nungsi nokfet tawna hairi ai khangi nang soidana halakkini haiba ai su nong chotkani yambo aigi sagi imana polpada rain coat na yomdaga popirakte yamunga amhane sam Nungsi am kan basunate lampak sigi wangbada yamung leifam leire hekta chalasi ambo satin lawru chuhaina pakon sibado chattanaba mari tarakpaduda meraba nawbada sawningni yingle ai ngasi harau phom khangde nawba chunkraba ai gi thousida itei mananu pi angangi oiba kumai ama hapchilakpasida khochen na bohana bada ai harau phom khangdaba mayam si nangwaloi tainer ura saududa nawba suktharap tawna khumi ai gumdana item cbm asiso Yamunga kumani be magas yam chana ningba male amarom da sina diferini ekhoi yamungi matawsida lo nongan maga maudu mapam haningraina bagi phibam dudagi ngak thokna ba upaini thagolon khangde be wasunate mana merabada ngangliba sakliba mayamse kariguba kanda bebar kaireklaso meraba tamna paisilakpa nongmei marudo chensillaga masamungna thatki gadauba manai asingbani merabana su khangi adubu karigumba kanda Nawbagi ising anogum baba lauba khonjel sina ngang thorakpa wasi meraba taning laktaba yauri haina meraba du sagot lakte itap tapna hangle nawba nang chai kya sure amadu sukari no khanna tathak khumi kun nga mari changa ine yamung na manga fa na handabani nawbada yinglamba meeting do thaidok laga chumring yinglaga hai monghada chai kun mari changakpada Naru ko oga Brindavan lengshingradi chalo aina tupnaba satina mayam thulorso nupam chadu bit khangane khalle afa nungai gi paukhum pirak loi khangna merabagi chintak ta khumludre upai leite nawbodo fani yambo hairaga chumring satkre makhutta nongdo haifet khallaga hazikta meraba sorama hondorai tonga haifet thengnarubodo ma masado ipun gatpagum tawi tabli tariba nong adugi ahingmana Mabu inghan mangam dramale mathau tay chatlubagi nana punjaba taido khauri gi sarukta paiduna tapna chingthoktuna komhalli makhut yetuna kabak tazari balumangi sai maru kharanda makhutna pulapna haigatlaga sordok muktang honthai mahusago makhut oido khongau gi pocket humjillibani adubu chi machet ama yawbi hul fanglabada fatlaw thoklaga yingi
Mani tona kainaramdai mikupta piramba cheduni faktuni yinglubada asumna iramni tentakna mina haine nungsibagi mari leinaba pakhang leisabisingna amana amada khudol pinamba chani ai supame yambungna aigi tamag icham chamba leirang amata oirabaso khudolni haina tamlukpado iramliba waisingduna mairaba mamito tapna ushille ma wakhal oirude mayekidi pifam thokpani unagani haibagi wa ama pikhrabadi magidamak yamba yamdaba gulab amata oiraso hektuna pubiba chatnabani adubu magi sangsarduda adugumlaba mathau ama sem saduna thambagi khudong chaba ama leite mina hairaklaga khanglibasi mangaire asum leptuna leiradi mathado hena saraklani khangmana mairaba naubagi maiki yingle lakpa ude nupamchado mami pa ude mataududa mairaba khangsaw sawninglaktuna barandada leplambadagi hekta chatlage khangna khongkam mister kesuda thangtharakle tanjadudani nakandagi ta sensilakpa sawum amaga loinana angawu machugi lei yamna yekpa satin amana mairaba tamna tasilakpa nonggi lambi thatkre nawba laklabra khanna yengthori nawbagi mudang tauba kuchuduga yungyat yatpa mamit adugi saktamado leplamragadra khalubani adubu athengba hingda atiya thongna chaitharakpa nongsabi chabul karakpagi tapna tapna lithorakpa taramari nipan ba thasagum yamna ingna nushina noktuna leplami inong nobar saktamduda mairaba karinu khanna laisabu munna yenglaga lei murtigum leplamba nupiduso marolo lai tamna nonglaksida kadai chatpigadabano manawi bungo mengtharakliba khonduda mairaba pisumdo khangsuk suklaga masagado laisarom daife leisilai nupidusu hande satinna khanba yaudraba mairabagi lengsumda nonglikna tapna tapna chosilakpagi ising mari paklibado haifeting lamlaga makhut tapna thangatuna tapna tapna nanthoi chimbaldusu hairi sonthangnana sanab changna nonglik chotpase hongnade hayingdi lai honglaklani handamukti nupado khoidoina sawgalakle wadi ngangda laisigi makhutta thamliba magi lengsumdo machi khazik tanglengduna lauthoi leithoi sangtakna muraba pa aduga mamittu fat haigalaga laizu munna yenglaga haire soglakano wahaidu mahairamlaga chap amung lepi aduga laisiga naksinaraba masado khongkap ama handoklaga makha tarai ehinade khonjel mengthasinaramba nupido jagatta khwaidagi mathong chadaba wahi ama chimbaldagi namthokige tawi holamba sordu thinglaga wahidu chimbaldagi thoraktana bohanabada maya chiksinaduna khangi amai ai buso nagi tangkholon tambiyo tangkholon khanglaga nangi kai dawgi hariba ukrul chatoisidi amai hogi khuldo hek yobaka tangkholon ngakta nganglugi tawbani ukrul se Manipuri mona mafamduda leiba jat khudingmaki mising mitailon loina khangbani hoi khangdaba mani yaramgadra adudi khangdaba singduda loloba taredana ayam hainingluri adunani Leo nok laga ya thorai hoise hainingladi tambiba haidani ngaiko wari de lupdingi kawe nangbu tasingda chena kholama ta phawdra munna khalaga khumlo aina section hawdaba gari khutawduda thengloriba mise nangorambasina aibo moke hena nungai handre karisu tawdre khutsi khasik tang yeshin mani haina pakhum pizege khanbada tokle nomi ona taina hangle ai oiraga karigi hena nungai taba phawriba khangawdana haidokhiba wadugi matung inna lakpa khangawdaba wahang ado khumpham khangdabana tingak hari hadakti ukrul charbase loina suna yaudoni mi sukhra yamna mana wakhaldan loi adobo chimbalde chamna hangi inak daklaso aigi handak na hanbani amu phauchatre chinglambi haunaba hakchang manangi organ singse kelhoge tawba phibam dadi tawdaba natra mai ising nungairaba natra mai leo sunok mi khumlei monada cheplap yinglaga kaiso khalunada ukrul leiba hap nungaibane karisu wa loi khra ingmadugi wani lambi gi wadi semle hoi
chitha nanthaba matek leibududi mahausani. Adubu journey gi awabadi nungsangkhong yorokpada kawbani. Nungsangkhong harisina karida special oibo leibagino. Mana khangning nanglakpani. Diwarsu famliba chair duda irenjana ngatharaga khumlai. Uchan gi lamne. Uchan yam hawe. Uchan pambi sing hom tharakpa nungsitana isada phubada journey gi awaba pumnama kokani. Aisu explain yam tawbudi aitre. Chin haibana so phajabado saithaba ngamlaroida. Masidi mitna uraga hakchangda phawraglakata khangadawne. Monadu wari lerangtadana mana kaba khangbasingdo oina pakhang dangzili. Hundungse amayoi khuldagi kyam laplige. Aikhoi pabongna haibata thaina di gari gi lambi leramdina haye. Aduna yam wana chat male. Hundung khulakpagi yumda amuktang yingluge tawbane. Kamaino chatoino hundung tana. Leo manada falap yinglei. Masu khangle wari leitre haiba. Ukhrulagi tangkul hundung chatki hairadi Infalomda nongdam haiba khul adomda thoklaga mafamdagi chatpa yai. Aduga ukhul yawdringe litan mayada lambi amasu lei. Adudagi su chatpa yai. Chalaga khanglani. Matamse sachat hawkhrasu phadawni. Ukhrulse thuna chatnaba. Karigino nangno ukhulda asuk chatninglurasina. Mana ikairakle adubu hainingliba wadudi khumlei. Chingtam anigi nungsi bawari kaya sa urkhulda loina phumlaga leibagum tawba. Hauziki mirol haidi maru oina khaygi matam sidadi pahingde hinglim haidunida. Matamna phatabaira natraga mina thawaidapagira. Itihas ki chamai se iphak phaknadabagum tawi. Chumdrani amai ainari subulanbrane. Namhang hangsinbadada Leo su nokmi makokto tapna nomi. Pamlambadagi hawalakle maso. Makoina leiribado hospital ni. Bed mathakta tonglagani manana ngasaidagi ngaglibado. Leo su yumda paw lawtaba nate. Aduba asingba achumma wari khanglaba matong mamai be mado gyan tana leire khanglagani. Asunda managi nakta wari satuna leithokliba. Wakhalda khalli. Hayeng ayuk anganbada ukhul yawdaba yaroidori. Loisin tasil haudaba mikupta ichai thokhiba nuzagi phizigum. Mafam kuding ichai duna khitharamba nonglikso mafam amada khomjin tasilaga chukramale. Konungi nongthakta thawan micha uragle. Manang nakpada lairiba konungi lekoldagi khonglei. Ning kausing horo. Manaw ibungona piklinge tekli thazakhiba lehaw leirin pambidu da tonglaga leiba kokilda. Ngasidi marol thoraktuna konungi maikei khuding sinthangna koi pai duna khongle. Ku haina mapang yawde wazaribra. Karigumba amadi hainingbagum mapaw amadi tamningbagum. Khonglabasu chikla kokilna magi marol butaibang miyibana karam khangadawri. Khonglasano masu magi thokpa. Haininglabasu wahai kaya. Khoninglabasu khawpina. Kokil magi khonjelna matamgi khongchatpu thatluba matik oide. Phajaba ningthijaba numit amagi damak achetpa thajaba piraduna niti niyam kaidana korohanba lengthorakle. Lapna ngali khanglabasu amuba nonggi mapaina thatkibana kuina uba fangludraba saktamni. Haina amuksu kupsinkigadawre mikup amata ngaire. Pairi ahangbada nonggi mapai korobu phizang marumda thamnaba lumduna leiri tanja amagi damak. Pumna magloisin tasilamlaga halakpada ahingi matam yawkhibani. Nongalamdai uirum tumthakibada ngairi. Thongzal wangmada mabu hanjin kauribado hazuktada tarakle. Adubu pak hagutte khonjeldo adumak hanna tana bone. Linda, pumlabra nangbo thongsamukta hango. Ay thaba yam chinba mini ko nangi thongsida leplaga nang yahoba ngaibagi matam leitini. Tabro mi nangbo. Mamit nga khangsingsing Linda. Yenda angan madunda thazadana tarakliba khonjeldada pamungdagi fuk hawatuna prabab chenthoraklaga thongdu hangloi. Lei machugi phizaw ama illaga leplami. Kedore sana babaga khanabra.
Thongzila lepliba Lindado makhunna haifet inthoklaga manungra grongong changsili pakumsu piri Lindagi aibu mi khanaraga ta leiba mi malurabra nangna mi khanaba nattaba aigi oiba tongan mi thoyam leyi kanade adoina ngangdana leigano trapapla wa krasneramge Hanubi sagat libado magi hainabini khangmana Linda sulai Sanai be madi piktakna thariba sofa du da famkre Linda so changsilaga phami aduga hangli amukso Yahu thingbagi leina leiba nangda ayung anta yahoraga lakpasida maramda yam chawramgadaba manba adugini nang konungda leiningdi yam haridudi ai dongna rent ama lauraga nathanda tongana leiningena aiga leirsi yai adubu nathandagi pamlasu aina aikhoi mapusida hangbada aigi hek thangnaba kase hangli haibane leigi haradi mangzauna na hayose manam hekta wangang silakpatuda laisina fatthali amukta lepana chindo aina laklise adugi mata natteba chummi ai independent oiba yam pamje adubu matangna matamda independent gane pathagang ondorobani aduna nangi wari do lepko ai bukai horakano Mari haifet samnade adubu angau bini magi thokpa nganglibani khalaga Linda sangli adugi maram natradi hairodana nangna lakpagi maramda ngak tumin leilai sado Linda adu mamit talurak na yenglaga amura anirak phatpat kuppi yengna iliba phizau dugi marumdagi carry bag ama puthoraklaga Linda da piri wangang na de amadusu karino khanna hangtuni yengi manungda yormliba khabar cheni yomsilaba matumda Haidoklaga yengmaga Linda mamito laisaba makhe lauthoraklaga laisada yengli phibamduda nupido ta khumi nangi achinbado konagadra yengo laisabi nangna mi paisa ton baungna de laifam khangloiba mimangdaga thorakladi laisabi chat mangdorini yengo aduna konagadaba natro Linda ngakle haibabu ngawamsi yauri atai loina toklaga hangle asuk yamba paisa sidi nandi kaidagino sana Nate sibu nangna puraga laise kanagino singna hayoba kari illegal oiba thabak tawrubagi paisa no nangi matong chadaba sida nongma natragi nongmadine nang sudena jail jangli khallaga leibani aise Nate kadaidagino ma paisa mayam sibo wari li sira khali laise do adubu wari do aten banate khongsang bini leirurabati mana tawgadaba mathau singdo list oina semlaga nungsina pirakhibado phagtoklaga lidaba yaroi dori Adubu konungda mathau leihauba madi matamdo manghaningdraduna phamlambadagi fuk hawgalaga ta hairami sizinaba yaba paisani mina piradi kok lora loire masida nangna parkya thabadongna maning mamang yengbira ano aina haisini huralakpa natiko mingonde mulakpa paisa sunate wari kona lirege ngasigide nomaisa numitnina sana macha lupa macha mayamdo moigi kangje bongda loi leiramani Ai kalaza do horage matam se ayore onthokpa matawni magi thokpan ngangning ba khara nganglamlaga problem hekta thokre Linda su ingong no wari tarambadagi laisana thokibagi thongzil phawtane sana haiduna yamna kanna kausabani adubu tarabasu tabiramdre nupido mathau chinmi saraga phizawdo haigatlaga chenkre